Ekdom mood off khai rw. Ano business call khaini gana. Hello, Jano. Nogo da no? Malaini phaidi mano. O, da ko ang ordek jora phai tongna phai tongdi. Nung nok lama yang teng klai bele, tam phai ko slai tongla. Asuk sing na ko. Tam na kya arjan ma rikha sa no. Hari ta sasre o bihik masa bai pas pale jai jama wala ma to so. Nung o ning bihik no tai ta ka ma side ang kano na sima na sima. Bai ga. Abo ta khane ba ang bono sa kang bo se kaijak mani hingke ba ang bo manage khaina nai tongo no tlangna bagwi. Hingke nung tong sidi bo bai no. Tini salai phai aboni bagwi no ang nogo sai kabajak. Bo jodi suno tei masa bwrwi no tlangnani gosi hingke bono bwtharwi no tlangna hin tongo ang. Pa suda nung ano hamjak. Aw, ang nono tlangna bagwi se bo tini walai phaina le, waisa no mani mani khitari phaina le, nono aswk hamjago ang, tamo to tlangnai. Ako nung le ano, bukur tlang sina ba, ang nono naisingmang tei bisi tong sina sa. Ako ni bihik le gogo sino ba no. Are tam gosi tamo ma gosi na je bobo. Hei, aswk kiri thai tongnai ani bihik no bo. Ang bono waisa khwnai rok bui bului tongma korori sino. Bari na soro khomra to. Pa, ang nang mayang pura mana makan jengla sina ang je bujman tal. Ni hingke, tang nang tlangi bono phunuk lanya hari. Hinkhe dolok bwrwi to twlangwi thaka, tabuk nogo thakai swkangni bihik to onek jol jano onek wara lainai, media rok no halainai, media nahawi wara lainai, hinkhe part 2 o omo hai wngnai, hinkhe norok part 2 naina hinkhe comment khe sadi, onek ni interest wngnai part 2 o hinkhe.